Habidere und schön, dass du da seid zu Minecraft noch wieder mal, weiß ich gar nicht, ein Tag, zwei Tag Pause, weil's, keine Ahnung, ich kann's nicht erklären. Das ist, wenn ihr's versteht, dann versteht ihr's, wenn nicht, dann nicht. Es ist einfach, ich glaub, psychisch bedingt, dass man dann einfach nicht kann. Dass du einfach so eine Blockade dann hast. Aber jetzt bin ich wieder da. Ich hoff wieder länger und nicht bloß 2 Sekunden, aber jetzt schon hier nicht. Es ist jetzt ja endlich kühler geworden, muss man jetzt auch sagen. Es hat nimmer 100 Grad. Es ist nimmer unangenehm wie letztens, aber immer noch warm. Demher gönnt's jedem, der wo das mag, und jedem, der wo Zeit hat, das so mehr zum Genießen und so rausgeht und Freibad oder sonst was. Aber hey, das Leben lebt sich nicht, wenn man es nicht genießen kann. So, jetzt mal. So, dali. Gut, so, da haben wir jetzt noch eine Ebene für da herum. Bin mir die ganze Zeit unsicher, aber eventuell bauen wir da auch noch ein bisschen um dann, dass der See dann ein bisschen anders läuft. Einfach nur, dass das da dann schöner ist. Dann gleich mal die ganze Erden da. Erden, Kies. Jo. Ba, ba, ba. Das kannst du da führen. Übrigens inzwischen einfach nochmal Doppelkisten baut, Oma, dass wir Inventar wieder ausleeren können. Ja, es ist echt schon wieder um einiges mehr, als wie ich gedacht hab, dass es ist, aber es ist doch immer so, wenn man etwas abbaut und terraformt, dass man mehr vom Bla braucht, als wie man meint. Und ganz ehrlich, ich hätt jetzt auch nebenbei irgendwie mal was gemacht, wenn's nicht so brutal heiß gewesen wär. Aber ich bin wirklich nach den Aufnahmen jetzt immer halb kaputt, so halb tot ins Bett gefallen, geschlafen und am nächsten Tag aufgewacht, arbeiten und dann so grad irgendwie. Ich bin froh, dass ich Satisfactory am Wochenende aufgenommen gehabt hab. Das hätt ich wirklich nicht geschafft. Das muss ich jetzt dann nachher noch. Kommt dann die Folge für heute, ist auch ganz frisch wieder. Ja, macht immer noch Überbock. Es macht immer noch genauso Bock, wie's damals rausgekommen ist. Ganz, ganz schlimm ist das. Es ist halt so gut Spiel einfach. Das haben sie richtig gut hingekriegt. Da kommt sie raus. So. Kein Problem damit. Oh. Ich hab grad ernsthaft ein Eisen dabei gehabt. Lol. Hab ich auch noch nicht so oft gesehen. Ja, es ist, muss man schon sagen, es ist jetzt einfach schon wieder Mitte Juli, ne? Es ist schon krass. Ich krieg das schon so gar nicht mehr mit, wie es Zeit vergeht und da und da und was ist da noch und überall kriegst du das bloß nicht mit, dass irgendwie Zeit vergeht und, weil es ist, also für mich ist es schon krass einfach, wie die Zeit durchrinnt und rinnt und rinnt. Ich weiß nicht, wie es euch da geht, aber ja, jetzt da die Erden einmal lassen. Ich find das einfach interessant, dann hast du ein bisschen Struktur wieder drin. Auch wenn's vielleicht nicht ganz so clean ausschaut. Aber ja. Ich muss ja echt sagen, ich hab bis gestern hab ich über 200, oder vorgestern, hab ich über 200 Games in der Wishlist auf Steam gehabt. Dann hab ich gestern mal so durchgeschaut. Dann hab ich gemerkt, wie viel Zeug ich da hab, das wo mich eigentlich jetzt überhaupt nicht mehr anspricht. Weil ich sag so, ne, muss jetzt nicht sein. Gibt's ja immer wieder mal, dass man dann einfach irgendwann mal sagt, so, na, das gefällt mir irgendwie nimmer so, was da so Ding ist. Muss ja net, sag ich jetzt mal. Wenn einem immer alles das Gleiche gefallen hat, dann war's ja irgendwo langweilig, wenn man sich net irgendwie ändert oder, verstehst, wenn ich in 20 Jahren dann den gleichen Geschmack hab, dann ist das was anderes, aber jetzt find ich das eher so, ja, okay. Kann man mal weglassen dann. Muss man jetzt net wieder Dinge ausgraben. Das Problem ist, dass ich gefühlt so viel alte Sachen noch net gespielt hab. Aber ich möcht es gern spielen, aber ich find, wenn ich's mir jetzt die ganze Zeit auf der Wishlist lass, dann kauf ich's mir irgendwann und dann versinken sie in meiner Bibliothek oder so. Das ist jetzt so ganz komisch. So, Aground. Aground ist so bestes Beispiel. Jetzt können wir die ganze Zeit net zum Aground spielen. Ich weiß nur ungefähr, wo wir waren. Aber das hab ich, wenn man ehrlich mal sagt, das hab ich jetzt 5 Jahre oder so in der Bibliothek gehabt und hab's einfach net gespielt, weil wann hätt ich das gemacht? Sind wir. Aber ich bin jetzt ganz froh, weil morgen, also für mich übermorgen, für euch morgen, kommt endlich meine Klimaanlage. Und dann ist es auch vorbei mit dieser, dieses Sitzen, was so stehende Hitzen so. Nicht irgendwie so punktuelle wie von der Sonne oder so, sondern so stehend einfach, die wo du nicht weiterkriegst. Das ist dann endlich vorbei. Und das ist das Ziel, was ich grad versuch zu erreichen. Und das ist dann sehr toll, wenn das so ist. Aber ich war schon mal kurz davor überlegen, ob ich mir nicht einfach so einen neuen Ventilator kauf. Hab ich gar nicht, weiß gar nicht, ich glaub, das hab ich mal erwähnt, aber bevor ich mir die Klimaanlage gekauft hab, hab ich mir das wirklich mal kurz in Erwägung gezogen, einfach mal so einen Dyson irgendwas zum Kaufen. Die sind schon ziemlich geil, aber ich find, die sind so unpraktisch zum Stellen überall. Die haben so, glaub ich, so einen blöden Fuß oder so. Das werd ich dann schon wieder blöd finden. Aber jetzt ist Klimaanlage. Wollte ich schon immer, wollte ich schon, ich glaub, schon seit 8 Jahren oder so, möcht ich Klimaanlage. Weil ich ja schon gefühlt doppelt so lange im Dachgeschoss wohn. Aber, nein. So. So, du, du, babadu, dau, babadu, dau. Nein, er ist wieder da. Seppel vom Dorf ist wieder da. Servus. Ja, apropos Zeit, ne? Es ist einfach auch schon wieder Freitag. Für euch, für mich ist noch Donnerstag, aber es ist gleich, also für mich ist das eigentlich eh schon immer so fließende Übergänge. Es ist irgendwie nimmer so, dass ich sag, oh, heute ist auch erstmal Donnerstag noch genießen irgendwie. Weil ich tu ja eigentlich so privat nimmer recht viel, also wie spielen und in die Arbeit gehen und essen und so. Aber ich hab mir das auch ausgesucht, dass ich das so mach, weil, ganz ehrlich, ich hab so nix, was mir irgendwie mehr Spaß macht, als wie zum Spielen und dann gleichzeitig irgendwie noch das Ganze aufzunehmen und dann einfach neue Spiele wieder entdecken. Also, oh, geil. Und dann, das Geile ist halt einfach, wenn du ein neues Spiel entdeckst, wenn du so privat spielst, dann spielst du so dahin und spielst dahin und spielst dahin und spielst dahin. Und du hast dann einfach irgendwann so nach 4, 5 Stunden, wenn du das on one take spielst, mehr oder weniger, hast du auf einmal keinen Bock mehr. So hab ich das meistens Gefühl und so. Ich weiß nicht, ob ich das unbedingt möcht überall. So, mal doch kurz schauen, wie wir das da machen. Wenn wir da, wenn wir da. Wenn wir da, wenn wir da. Ja, mal den Kies weg. Oh. Dann kann man nämlich das so machen. Vielleicht gar nicht so blöd. Wir können dann da oben. Jo, das schaut gut aus. Das schaut gut aus. Gut, gut, gut. Dann gehn mer mal do her. Boah, mir haben schon wieder fast voll, ne? Mal den Rucksack her. Und do e bissel ausruhen. Gut. Haben mer schon. Okay, dann geht's wieder nächste Runde buddeln. Boah, das is schon. Das is schon viel inzwischen, ne? Wenn man da so wegballern muss. Hier haben wir zwei. Eins. Zwei. Ja. Also e bissel Abwechslung einbringen in das Ganze. Das soll so ungleichmäßig wie möglich eigentlich ausschauen. Eigentlich. Ja, langsam wird's. Desto mehr, dass man macht, desto mehr wird's auch so. Minecraft an sich schaut auch oft einfach gleich aus überall. Aber das machen wir natürlich nicht. Das schaut e bissel komisch aus, wenn da jetzt irgendwas. Den ma doch mal weg. Dann lassen wir da wieder. Ey, das is so viel Stoa schon wieder. Ich hab da so viel Stoa schon. Wo soll ich denn den noch hin da? Am Schluss lagert's mir den unten noch ein. Das is echt nicht so geil. Das Gefühl, müssen wir den Stoa da irgendwie noch anders eina da. Ja, einfach weitermachen, tät ich jetzt mal sagen. Haben wir eh schon relativ weit jetzt. Unglaublich. Ich trenn das da jetzt, glaub ich, mal. Dann schaut's e bissel weniger aus. Für die eine Seite. Ah ja, was soll ich noch sagen dazu? Es wird einfach Zeit, dass wir das machen. Vor allem, ich sag mal so, es gab halt noch so viel, was man da terraformen kann, müsste, dass es gut ausschaut. Und ich lass halt da extra überall diese Erze jetzt drinnen, weil es hat irgendwie so, weiß ich nicht, es passt irgendwie gut dazu, so wie das da drin is. Es hat einen guten Punkt da getroffen da. Das is gar nicht so blöd da. Einfach voll. Ah, jetzt muss man noch mal Snack holen, ne? Kann man wieder was anderes sehen, gell? Aber jetzt müssen wir die Stoaner aufheben. Dass wir die guten Stoaner verlieren. Ich mir überlegt, dass ich erst extra Stoaner geholt hab für oben. Und jetzt wieder da beim Stoaner abbauen bin. Bissel Erden. Aber mir haben bloß noch drei Ebenen. Muss ma aa sagen. Muss ma aa sagen. Aber jetzt gehn ma nochmal schnell uffie, reparieren ma unsere Sachen, holen ma Essen und so. Ich will net, dass mei Spitzhacke kaputt geht. Nachdem se uns so gute Dienste geleistet hat. Dann kenne ma da wieder weitermachen. Sollt jetzt aber nimmer allzu lang da dauern mit dem Abbauen und so. Das da vorn, das macht eher mir Sorgen jetzt, dass das so groß da is. Ich dacht, das is net so tragisch. Ich wollt eigentlich da noch umbauen. Ja, wenn's das mal gibst auf der Karten. Eigentlich war da noch ein guter Spot für einen Turm, ne? Da vorn irgendwo. Dass ma da drauf irgendwie sagt noch, dort macht ma einen Turm, weil dann kann ma das da anpassen. Dann sagt ma einfach, da macht ma weiter auf. Oder da so um. Dann macht ma da her. Das macht ma dann irgendwie anders. Kann ma da mal die Erde ein bissel weg da. Einfach nur so, dass ma da ein bissel was Sinnvolles auch mitnehmen. Wenn ich mir überleg, da haben ma bestimmt schon mal terraformt, dass es auf mehr Erden is und jetzt sind ma da Erden weg wieder, hey. Das sollt ma auch noch verstehen. Das sollt ma auch noch verstehen. Irgendwie das Lidl, das pusht so dermaßen, ne? Ich weiß gar net, warum. So ein Lidl überhaupt, was ist denn der Blade jetzt da? Ah, ja. Ich find's aber auch lustig, jetzt, wo's nimmer so heiß is, jetzt geht die ganze Zeit wieder diese Motion Sickness vom Bildschirm. Das is ganz komisch. Ich merk's auch genau, wie's is. Kalter Schweiß, Übelkeit. Obwohl du merkst, das Ding is jetzt überhaupt net so nah dran. Auf einmal geht der Kack wieder an. Einfach so. Die Sache find ich schon gar net so geil. Oh. So. Eieiei. Wehe, da unten kommt dann Stor. Ich weiß jetzt echt net, was ich dann dort. Wenn jetzt nur mehr Stor kommt dann. Ich weiß jetzt schon net, wohin damit. No, hallo, danke. Sodali. Ja, der See wird einfach größer gemacht. Dann schaut das einfach besser aus und dann is das alles schon gar nimmer so dramatisch. Ja, so zwei Ebenen da, was da noch wegkehren. Ich glaub, da vorn die Erden noch weg. Die da dort. Ja, da is eh hauptsächlich Stor, was weg muss. Das is ja das. Da muss ma natürlich jetzt ein bissel improvisieren bei dem Ganzen. Okay, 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 okay. Dis dann do unne geht. So, damit tun ma do mol e bissel was weg un dann schaue ma e bissel uff die Spitzhacken, net dass die jetzt dann uff schwarzen Balken übergeht. Muss ma so schnell, ja, einfach kein Platz mehr. Schnell ins Bett. Schnell ins Bett. Schaue ma uns des do nochmol schnell an. Okay. Des geht dann, na, do mache ma dann doch so e bissel so. Dann geht des so um. Genau, dann geht des do eini. Gut, gut. Ja, ich dät jetzt mol sage, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do, wie ma sieht, mir hammer schon ziemlich weit. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.